Hi everyone! Welcome to our YouTube channel. Good morning, Yunela. Good morning, Nonella. Welcome Welcome to to our YouTube YouTube channel. Hey! Come here, Yunela. Look, oh. Uy. Malis na. Inyal alam dita. Oh, Parya. Good morning, Inang. Inang Perlita. Uy. Ano ginagawa mo dyan, Yunila? Ha? Kumukuha ka ng ampalaya? Ha? Ay, galing-galing naman ni Yunila. Nangunguha ng ampalaya. Maghanap ka pa. Marami pa dito, Yunila. 1, 2, 3, go. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Galing-galing naman yan. Ang galing-galing naman ng baby na yan. Nangunguha ng ampalaya. Uy, hindi yan pwede, Yunila. Hindi yan pwede. Oh, tingin sa camera. Tingin dito, oh. Look here. Nila. Ano yan? Parya? Yeah. Ampalaya? Paya. Galing naman. Oh, Yunila. Paya po. Ha? Paya. Kuha ka. Hello, Inang. Good morning. Good morning. Good morning. Nyar aramidem. Mga lati, ugot, katila, sidaan. Sidaan kami, nawansit sidaan. Ang aming munting garden. Ayan. Uy. Kuha ka ng ampalaya dyan. Yunila. Wow. Yan, oh. Oh, may isa pa dun, oh. Titi. Yan, oh. Yan. Kunin mo, ah. Doon. Ilo. Ito. Ito. Galing-galing naman ng baby na yan. O, pakita mo dito yung kinuha mo. Pailam sinang. Pailak. Di ampalaya. Paya. Parya. At saka? Kamote. Wow, sarap naman yan. Sarap na ito. Yan, kinuha ni Inang kanina. Ano mo dyan? Inom, wala. Sili, itong sili. Agap. Maanghang. Ayan. Ito. Gapas. Kamote. Sarap ito. Kasi ano ng dugo. Hello, Inang. Ano na to? Ano yan? Anong ulam mo? Tuyo. Tuyo ba yan? Pinapa. Yan. At saka sausaw sa bugo, oh. Saw. Sarap. Ang sida ngayon. Ulam ka na. Ulam ngayon. Okay man, ikagan Inang. Nay. Nay. Ubog. Ubog.
Tapos ka na inang kumain? Tapos na. Ano yan? Banana. Banana, kainin ko. Kasi tapos na. Kain tayo ka naman, ano? Kain tayo, guys. Banana. Hi guys! Kuha tayo ng saging dito. Yan. Ito po yung saging guys. Yan. Yun. Napakarami yan guys. Kuha tayo ng isa. Hop. Pangit mong mag-vlog. Kasi ano mag-vlog. Harap na eh. Sige pa. Oh, anong gusto mo? Yun nila. Ha? Dahil. Ano yan? Best actress? Best actress? Hi. Mankanta ka man? I'm sorry. I'm sorry. English ni aso. Dog. English ni kusa. Cat. English ni manok. Bamboo. Manok. Bamboo. English manok. Chicken. English ni bulok. Pika. English baka. Cow. English nuwang. Kalabaw. English ni ulog. Snake. English ni kawayan. Bamboo. English ni bantay. Tiya. Mount. Mount. Tea. English ni danom. Gatala. English ni mata. Mata. Tu di pada tu ta bati ci ta pate se. Dan. Bye vlog. Dadah. Thanks for watching. Adeleraci. Flying kiss. Flying kiss. Hi, vlog. Thank you for watching. Thanks for our subscribe for YouTube.